対立させられる、争わせる。Adu domba. 勝つためには対立させられないよう団結しよう。Jangan mau diadu domba karena kita harus bersatu untuk menang. 口論。Adu mulut. 大統領候補 A と大統領候補 B の口論がメディアの注目を集めた。Adu mulut calon presiden A dan calon presiden B menjadi sorotan media. 特別に可愛がられている子供。Anak emas. 末っ子は両親に特別に可愛がられている子供だ。Si bungsu adalah anak emas ayah dan ibu. 去る、立ち去る。Angkat kaki. 彼の要求が拒否された後、彼はその場所を立ち去った。Setelah permintaannya ditolak, dia pun angkat kaki dari tempat itu. お手上げ、ギブアップ。Angkat tangan. 彼の車の故障があまりにもひどく、整備士さえもお手上げだった。Kerusakan mobilnya begitu parah, sampai montirnya saja angkat tangan. 一生懸命働く。Banting tulang. そのお母さんは子供を学校に通わせるために一生懸命働いている。Ibu itu banting tulang demi menyekolahkan anaknya. 頭がいい、創造的。Banyak akal. アディ君は頭が良く、いつも何かしらやっている。Si Adi anaknya banyak akal, jadi ada saja yang dia lakukan. 未経験。若くて未熟。Bau kencur. あんな未経験な社員がこの会社での仕事のやり方を知ってるわけないよ。Pegawai bau kencur macam dia, mana tahu cara kerja di perusahaan ini. 余命いくばくもない。年老いている。Bau tanah. あのおじいさんは余命いくばくもないけど、まだ女遊びが好きだ。Kakek itu sudah bau tanah, tapi tetap saja suka main perempuan. 気が進まない。いやいやと。Berat hati. 彼はしぶしぶ昨日の試合での敗北を受け入れた。Dengan berat hati, dia menerima kekalahannya di laga kemarin. 妊娠している。Berbadan dua. オランダ旅行から帰ってきたら、彼の奥さんはもう妊娠していた。Kembalinya dari liburan ke Belanda, istrinya sudah berbadan dua. 口八丁、口がうまい。Bersilat lidah. 彼は口がうまいので、いつも警察の取り調べを逃れている。Dia selalu lolos pemeriksaan polisi karena pandai bersilat lidah. 寛大な心を持つ。Besar hati. 今夜の敗北を寛大な心で受け入れなければならない。Kita harus berbesar hati menerima kekalahan malam ini. 傲慢、うぬぼれが強い。Besar kepala. 車を2台持っているだけで、あの人はすでに傲慢になっている。Cuma punya mobil dua saja, orang itu sudah besar kepala. 元凶、主犯。Biang keladi.
じゃあ彼が昨日の会社火災の元凶だったのか？ Jadi dia ya biang keladi kebakaran kantor kemarin. スター選手、 Bintang lapangan. 間違いなく、メッシは昨日の試合のスター選手だった。Tidak bisa dipungkiri, Messi adalah bintang lapangan di laga kemarin. パンチ、拳での一撃。Bogem mentah. 怒りのあまり、アンディはディキの顔にパンチを食らわせた。Karena marah, Andi melemparkan bogem mentah ke wajah Diki. 噂の種、 Buah bibir. 町内会長さんと秘書の浮気が村で噂の種になっている。 Perselingkuhan Pak RT dengan sekretarisnya sudah jadi buah bibir di desa. 愛する子供、 Buah hati. 私はいつも自分の愛する子供を大切にする。 Aku akan selalu menyayangi buah hatiku. アイデア、思考の産物。 Buah pikiran. この組織はインドネシア大学の教授のアイデアの産物だ。 Organisasi ini adalah buah pikiran seorang profesor UI. お土産、 Buah tangan. ジャカルタに帰る前に、まず、ジョグジャ特有のお土産を探したい。 Sebelum pulang ke Jakarta, aku ingin mencari buah tangan khas Yogyakarta dulu. 村一番の美人。 Bunga desa. みんなが兄と結婚したいと思っている。彼女は村一番の美人だから。 Semua orang ingin menikahi Ani, si bunga desa. 夢。 Bunga tidur. ダヌは昨夜の夢をもう思い出せない。 Danu sudah tidak bisa mengingat bunga tidurnya semalam. 干渉、介入。 Campur tangan. 外部の人の介入で私の計画が台無しになった。 Rencanaku jadi berantakan karena adanya campur tangan orang luar. ごますり、媚びを売る。 Cari muka. あの人はごますりが上手だからすぐに昇進した。 Orang itu pandai cari muka, makanya cepat naik jabatan. すぐに手助けしてくれる親切な人。 Cepat kaki, ringan tangan. その子はいつも一番に助けに来る。本当に親切で素早い。 Anak itu selalu yang pertama menolong. Dia memang cepat kaki, ringan tangan. 手がかりをつかむ。 Cium jejak. 探偵が犯人がバルセロナまで行ったことを突き止めた。 Sang detektif berhasil mencium jejak penjahat itu sampai ke Barcelona. 目の保養、ウィンドウショッピング。 Cuci mata. ここには買い物じゃなくて、ウィンドウショッピングをしに来ただけだよ。 Aku kesini bukan untuk belanja, tapi untuk cuci mata saja kok. 洗脳する。 Cuci otak. あのテロ組織に入るために何人が洗脳されたかわからない。 Entah sudah berapa orang dicuci otak untuk masuk ke organisasi teroris itu. 盗み見る。こっそり見る。 Curi pandang. 兄は彼女の夫がソファーに座っている美しい女性をこっそり見ていることに気づいた。
Ani sadar kalau suaminya selalu mencuri pandang ke arah gadis cantik yang duduk di sofa. 肉親、血縁者。 Darah daging. よくもまあ自分の肉親を殴れるものだ。 Kok bisa-bisanya dia memukul darah dagingnya sendiri? 貴族、上流階級の血。 Darah biru. 彼は貴族の血筋だから、若いうちからたくさんのビジネスを持てるんだ。 Dia itu berdarah biru, makanya masih muda pun bisa punya banyak bisnis. 冷酷な人、冷血な人。 Darah dingin. その冷酷な殺人者は、この1ヶ月で20人を殺した。 Pembunuh berdarah dingin itu sudah membunuh 20 orang dalam sebulan ini. 意味のない議論、不毛な議論。 Debat kusir. その無駄な論争を早く終わらせて、意味がないよ。 Lekas selesaikan debat kursi kalian, karena hanya tidak ada artinya. 舞台恐怖症、上がり症。 Demam panggung. 舞台恐怖症で、その人は自分のスピーチの内容を忘れてしまった。 Karena demam panggung, orang itu lupa isi pidatonya sendiri. 絶句する、無言になる。 Diam 1000 bahasa. 驚きすぎて、兄は絶句した。 Saking kagetnya, Ani diam 1000 bahasa. 二人きりで、一対一で。 Empat mata. 家族を抜きにして、一対一で会いたいんだ。 Aku ingin kita bertemu 4 mata saja, tanpa anggota keluarga. 不労所得。働かないで給料をもらうこと。ただ飯を食らう。 Gaji buta. 不労所得を得るのは気が進まないけど、感謝もしたい。 Menerima gaji buta itu nggak enak, tapi ingin bersyukur juga. 運命、宿命。 Garis hidup. こんな風にパリで出会うのは、私たち二人の運命だった。 Sudah garis hidup kita berdua untuk bertemu di Paris seperti ini. 逆上する。感情的になる。ブチギレる。 Gelap mata. 妻は夫の浮気を見て逆上し、熱湯をかけた。 Sang istri gelap mata saat melihat suaminya selingkuh dan dia pun menyiram air panas. 悔しがる。指を噛む。 Gigit jari. 彼は大好きなチームの敗北を見て、悔しがるしかなかった。 Dia cuma bisa gigit jari melihat kekalahan tim kesayangannya. 倒産する。廃業する。店じまいをする。 Gulung tikar. この前の不況時、多くの会社が倒産した。 Saat resesi kemarin, banyak perusahaan yang gulung tikar. 絶対的な条件。譲れないもの。 Harga mati. 彼は協力を拒んだ。国の独立が譲れない条件だからだ。 Dia tidak mau bekerja sama karena kemerdekaan negaranya adalah harga mati. 怒り心頭。感情的になる。 Hati panas. 怒り心頭のアディは、アンディカが描いた絵を破いた。 Dengan hati panas, Adi merobek lukisan buatan Andika. ホームでしか強くない選手やチーム。内弁慶。 Jago kandang.
アウェーで負けるのは当然。彼はホームでしか強くないからね。Wajar saja dia kalah di kandang lawan. Dia kan jago kandang. 火災、炎。Jago merah. 熊ヨランの市場は火災によって焼け落ちた。Pasar di Kemayoran itu pun ludes dimakan si jago merah. 妥協点、折衷案。Jalan tengah. その会議は妥協点が見つからず、ずっと続いている。Rapat itu terus berlanjut karena tidak juga menemukan jalan tengah. 浮き沈み、試練。Jatuh bangun. 人生に浮き沈みがあることは普通のことだ。Jatuh bangun di kehidupan adalah hal yang biasa. 自分の言ったことを翻す。前言撤回。Jilat ludah sendiri. その政治家はかつて批判していた政党を支持することで自分の言葉を翻した。Politikus itu menjilat ludah sendiri dengan mendukung partai yang dulu dikritiknya. 噂、風説。Kabar angin. ダダンがホテルで働いているという話は単なる噂に過ぎなかった。Kabar kalau Dadang kerja di hotel ternyata hanya kabar angin belaka. 噂。インドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。特集コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインで。リスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。